Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Animal Husbandry and Veterinary asai hem along nithom apharman piggery, goatery lapen poultry farm aseke kipi ajaimek kepadopon. Labangso aseke kipi amei along Rongmongve pen Veterinary Officer Doctor Anthony Lekthe, Diphu Veterinary Officer Doctor Monica Tissopi lapen District Veterinary Officer Doctor Dilip Mahanta atum chetongdunsi bang 30 atum aphan phak bi lapen vo kapangreng akorte ingjir atum aphan seke kipipon. Labangso aseke lake NLM pensi keklempon a-project pedopon lapen labangso aseke along koson pensi phak bi lapen vo kapangreng pen ko-an ale doma, kopi pensi kepathejima, avur ahut kopi abiji mate vaccine si pinangjima, komantu aporsi pinangjima lapen kaprek kaprek mesen mesen aseke sitame thanpon. Phak avur dopiklo, phak virranglo. Labangso aphak ok kecho pen monit atum thangnat kanohok ave. Jongsi 60 degree centigrade up lo pulotangte pusi Doctor Dilip Mahanta pen nangpachinidun. Sitame labangso avur lake isi virus avur, lasi kangthan anopak anparta kethat abangphu ari along, longle along, keng-op along jongsi dunjui pen ha phak kepangreng adim an dam pulotangte lake avur abangke chi-unbompo. Lasi lahai kepang-arji aphan pulotangte a-ok abang hithi an vanvera, aphak ta api bubra avi a-ok abang var peme, chingroi peme pulotangte avur abang khang unpo lapen jumpo athe laso keso mate avur ke vaccine si klangklelang pusi DVO Doctor Dilip Mahanta pen nangpachinidun. আপোনালোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি ভেটেনাৰী ডিষ্ট্ৰিক্ট অফিচাৰতে আপোনালোকক পাই আমি ভালো লাগিছে মনটো। আৰু আমাৰ আজি কিছু যোৱা সপ্তাহৰ পৰা কণ্টিনিউৱাছলি আমি গোটেই কাৰ্বি আংলঙতে আমি কিছুমান ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰেম লৈছোঁ, বিশেষকৈ পিগাৰী, গোটাৰী আৰু পল্ট্ৰিৰ ওপৰত। আৰু ইয়াতে আমি 30জনীয়া মানে গ্ৰুপ একোটা একোটা একো চিলেক্ট কৰিছোঁ আৰু এই চিলেকশ্যনটো আমাৰ NLMৰ আণ্ডাৰত, নেশ্যনেল লাইভষ্টক মিছনৰ আণ্ডাৰত। ইয়াতে scientific rearing of the piggery, goatery and poultry। আৰু এই আমি বিশেষকৈ আমাৰ ডক্টৰখিনি আছে, আমাৰ ইয়াতে 11খন ডিছপেঞ্চেৰী আছে কাৰ্বি আংলঙত আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলংটো বেলেগ। গতিকে এই কাৰ্বি আংলঙৰ 11খন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ডিছপেঞ্চেৰীৰ 10খনৰ পৰা আমি লৈছোঁ এপ্ৰুভেল। আৰু সেনেকেই লৈ আমি 30জনীয়া গ্ৰুপেৰে দিছোঁ আৰু মেক্সিমাম কাৰ্বি মানুহখিনি, বিশেষকৈ মহিলাখিনি বেছি আছে, আজি আপোনালোকে দেখিছে। আৰু এটা খুব সুন্দৰ প্ৰচেষ্টা, তিনিদিনীয়া প্ৰজেক্ট, এই ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰেম। তিনিদিনীয়া প্ৰগ্ৰেমত আমি প্ৰথম দুদিন আমি লেকচাৰ, তেওঁলোকৰ ওপৰত বিভিন্ন বিষয়ত কেনেকৈ ট্ৰিটমেণ্ট, কেনেকৈ ৰেয়াৰ কৰিব লাগে, কেনেকৈ দানা দিব লাগে, কেনেকৈ হাউচিং, বেমাৰ চেমাৰ চব সেইখিনি আমি কম সময়ৰ ভিতৰতে দিছোঁ। আৰু লাষ্টৰ দিনা আমাৰ ভেলিডিক্টৰী ফাংচন থাকিব, সেইদিনাখন আমি চাৰ্টিফিকেট আৰু মানে তেওঁলোকক কোনোবা এখন গোটাৰী হ'লে গোটাৰী ফাৰ্ম, পিগাৰী হ'লে পিগাৰী ফাৰ্ম, পল্ট্ৰি হ'লে পল্ট্ৰি ফাৰ্মত আমি লৈ গৈ তেওঁলোকক প্ৰেক্টিকেলি কেনেকৈ দানা দিয়ে, কেনেকৈ ফাৰ্মখন চাফ চিকুণ কৰি ৰাখিব লাগে, কেনেকৈ তেওঁলোকক ভেকচিন দিয়া হয়, কেনেকৈ সৰু পোৱালি ডাঙৰ কৰা হয়, এইবিলাকৰ ওপৰত এটা আভাস দিয়া হয়। গতিকে এই প্ৰগ্ৰেমটোৰ পৰা নিশ্চয় আমাৰ উঠি অহা কাৰ্বি যুৱক যুৱতীখিনিৰ খুব ভাল হ'ব আৰু ভৱিষ্যতেও এইখিনি এনেকুৱা প্ৰজেক্ট ল'ম বুলি আমাৰ এটা প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। আৰু আপোনালোকেও গম পায় যে নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বাতাবৰণ আমাৰ ভেটেনাৰীৰ ক্ষেত্ৰত বহুত চুইটেবল। আমি পিগাৰী প্ৰডাকশ্যনতো 1 নম্বৰ আছিলোঁ ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰত, কিন্তু এতিয়া হয়তো আপোনালোকে গমেই পাইছে যে আফ্ৰিকান চুৱাইন ফিভাৰৰ পৰা আমাৰ অলপ অসুবিধা হৈছে আৰু বহুত গাহৰি আমাৰ মৰি গৈছে। গতিকে আমি অলপ সময় ধৈৰ্য ধৰিব লাগিব আৰু 1-1.5 বছৰৰ ভিতৰত আমি এইটোৰ পৰা মুক্ত হ'ম বুলি ভাবিছোঁ। তেনেকৈ ছাগলীৰো আমাৰ গোট পক্স আৰু PPR লাগি আছে, সেইখিনিও আমি ভেকচিন দিয়াৰ ব্যৱস্থা প্ৰায় হৈয়ে আছে। কেৱল এটাই আমাৰ দুৰ্ভাগ্য যে আমাৰ ভেটেনাৰী যেতিয়া ট্ৰিটমেণ্ট বা হেৰি কৰিব লাগে, আমাৰ লেট হৈ যায়। অ'নাৰবিলাকে সদায় আমাক ইনফৰমেশ্যন দিওঁতে দেৰি কৰে। গতিকে আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, যেতিয়াই বেমাৰ লাগে, আজিকালি হোৱাটছআপ মোবাইলৰ যুগ, গতিকে যেতিয়াই বেমাৰ লাগে আমাক যদি ইনফৰমেশ্যন দিয়ে, ওচৰৰ ডিছপেঞ্চাৰী বা VIP হওক, পশুচকী হওক, এইবিলাক আজিকালি গাঁওবিলাকতো এভেইলেবল আছে। গতিকে সেইখিনি যাতে খবৰ দিয়ে। আৰু আপোনালোককো অনুৰোধ কৰিছোঁ, গাঁওবিলাকত যদি বেমাৰ হয়, ধৰক মুৰ্গী হওক, ছাগলী হওক, গাহৰি হওক, আপোনালোকে যাতে ইমিডিয়েট, মোৰ ফোন নম্বৰ আছে, মোৰ 24 আৱাৰ্ছ খোলা থাকে, মোকো জনাব পাৰে, নহ'লে ওচৰৰ VFজন, নহ'লে গাঁওবিলাকত পশুচকী আছে সেনেকুৱা, নহ'লে কিছুমান অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাক আমাক চবে চিনি পায়, অৰ্গেনাইজেশ্যনকো জনাব পাৰে। ছাৰ, এই ট্ৰেইনিংটো কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰা হৈছে? এইটো তিনিদিনীয়া হেৰি, আমাৰ 21 তাৰিখৰ পৰা এটা আজি শেষ হৈছে আৰু আজিৰ যোৱা এক্সপ'জাৰ ভিজিটটো আমি পল্ট্ৰি ফাৰ্মত কৰিলোঁ আৰু আজিয়ে আকৌ নতুনকৈ এটা ষ্টাৰ্ট হৈছে, এইটো গোটাৰীৰ ওপৰত, সেইটো 25 তাৰিখে শেষ হ'ব। তেনেকৈ আজি নিলিপতো চলি আছে, নিলিপৰো আজি ছেকেণ্ড ডে, কালি শেষ হ'ব। আৰু নিলিপুৰ এটা অলৰেডি 3 ডেইজ হৈয়ে গ'ল, কমপ্লিট হৈয়ে গ'ল। 21 তাৰিখৰ পৰা হৈছিলে, আজি শেষ হৈ গ'ল আৰু আজি ষ্টাৰ্ট হৈছে নিলিপুত। ঠিক তেনেকে আমাৰ হেৰিত হ'ব, এই ধনশিৰি হ'ব, মাঞ্জা হ'ব, বকলীয়া হ'ব, হাওৰাঘাট হ'ব, লাংহিং হ'ব। এনেকে আমাৰ 10টা আমাৰ ট্ৰেইনিং 30 দিনীয়া গ্ৰুপৰ আছে আৰু 300 মানে আমাৰ হেৰি, ইয়াতে আমি যুৱকক পাম। ছাৰ, এইটো গাহৰিৰ ক্ষেত্ৰততো মানুহৰ খালে একচুৱেলি অসুবিধাটো একো নহয়, মানে 60 ডিগ্ৰী চেণ্টিগ্ৰেডত যদি আধা ঘণ্টা বইল কৰে, ভাইৰাছটো মৰে। কিন্তু বেছি পুৰণা বেমাৰ হৈ বেছি হৈ গ'লে গাহৰি মাংসটো গোন্ধায়। এতিয়া মেইন কথাটো হৈছে কি, আমি গাঁওবিলাকত কিমান এৱেৰনেছ দিছোঁ, কিন্তু এতিয়া এনেকুৱা হৈছে যে অলপ কিবা বেমাৰ হ'লেই নোচোৱাকে গাহৰিটো মাৰি কিনে মানে বজাৰলৈ মাংসটো লৈ আহে। গতিকে আমাৰ কাৰণেও এটা দিগদাৰ হৈ যায় না, আমি কোনটো আৰু ইমান ৰাস্তা ইয়াতে কোনে কোনফালে, আমি মেইন ৰাস্তাটো কণ্ট্ৰল কৰিলে গাঁৱৰ ভিতৰেদি আহে মাৰ্কেটত। যদি মানুহখিনি নিজে নিজে মানে সজাগ নহয়, এটা সময়ত কিন্তু গাহৰি নাথাকিবই। কাৰণ ইয়াৰে ভাইৰাছটো নৰ্মেল টেম্পাৰেচাৰত 18 মাহ থাকে, মাটিতে হওক বা আপোনাৰ জোতাতেই হওক বা কটা দাখনেই হওক বা পানীতেই হওক, মাংসটো আনি কিনে বেমাৰ লগা পানী আনিলে আপোনাৰ এসপ্তাহতে ধুই দিলে, সেই পানীটো স্প্ৰেড হৈ যিমানলৈ যায় ভাইৰাছটো তাতে মাটিতে থাকিব। কেতিয়া আপুনি গ'ল খোজকাঢ়ি জোতাত লাগি এই ফাৰ্মখনত যদি সোমাই যায়, তেনেহ'লে তাৰ পৰা আহি যাব। আৰু ব'ন মেৰুটোৰ ভিতৰত যিটো গাহৰি বেমাৰ হৈ মৰে, ব'ন মেৰুৰ ভিতৰত 7.5 বছৰ থাকে ভাইৰাছটো। গতিকে এটা এনেকুৱা ডেডলি বস্তু, যাৰ নেকি ভেকচিন নাই, মেডিচিন নাই, ট্ৰিটমেণ্ট নাই, এটাই আছে বায়'ছিকিউৰিটি আৰু সজাগতা। আমি গতিকে ফাৰ্মাৰ্ছবিলাকে, উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলে 6 মাহৰ ভিতৰত ৰিটাৰ্ণ পাব পৰা, ইনকাম পাব পৰা ব্যৱসায় হৈছে গাহৰি, ছাগলী, মুৰ্গী এইবিলাক। গতিকে আমি যেতিয়া ইমান বেমাৰে আমাক আগুৰি ধৰিছে, আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট পলিউটেড হৈ গৈছে, গতিকে আমি সজাগ হ'বই লাগিব। এই গাহৰি বজাৰত বিক্ৰী কৰাটো বন্ধ কৰক আৰু অতি সোনকালে ভেটেৰিনাৰী বিভাগক খবৰ দিয়ক, যাতে আমি মাটিৰ তলত পুতি থ'ব পাৰোঁ আৰু বেমাৰটো এটা সময়ত যাই আমি ইৰাডিকেট কৰিব পাৰোঁ। ইয়াত এটাই ব্যৱস্থা আছে, সেইটো হৈছে বায়'ছিকিউৰিটি। গাহৰি আমি ভেকচিন দিব নোৱাৰোঁ, ভেকচিন প্ৰডাকশ্যনে নাই, আমাৰ ট্ৰিটমেণ্ট নাই। আমি কৰিব পাৰোঁ যে গাহৰিটোক বেমাৰ নালাগিবৰ কাৰণে আমি বায়'ছিকিউৰিটি আমি কৰিব লাগিব, যাতে এটা পদ্ধতিত। আমি যোৱাকালি ফাৰ্মাৰ যিবিলাক ট্ৰেইনিং দিছোঁ, আমি দেখাইছোঁ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট ফাৰ্ম এইখন যিখন আছে ডিফু gov pig cum poultry farm, সেইখনতে গাহৰি এতিয়া ভালে ভালে আছে। নহ'লে আমাৰ NRC এইটো গুৱাহাটীত যিখন আছে ফাৰ্ম, সেইখনতো মানে লাগি গ'ল। গুৱাহাটী খানাপাৰাত থকাখনত লাগিল, শিৱসাগৰ, গোলাঘাট, ধুবুৰী চবতে একদম, কামৰূপ চবতে মৰি শেষ হ'ল। এতিয়া আমি চেণ্টিনেল গাহৰি দুই চাৰিটাকে আমি ইয়াৰ পৰাই দি আছোঁ। আমাৰ কাৰণে কিমান সৌভাগ্য এটা, আমাৰ কাৰণে গৌৰৱ এটা, কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। গতিকে আমি বহল দৃষ্টিত কথাবিলাক ভাবিব লাগিব। ৰোজমেৰী ৰংহাংপি, আমাৰ ৰতন ইংতিৰ মিছেছ, তেওঁতো নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত ডাঙৰ ফাৰ্ম আছিল, আপোনালোকে গমেই পায়, অলপ দূৰত গৈ বিৰলাত। গতিকে তেওঁৰ ফাৰ্মতো লাগিছে, আমি এইটো কাল কৰিছোঁ, আমি তেওঁলোকক গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা সহায় দিছোঁ। বহুত ফাৰ্ম আমাৰ ইয়াতে হৈ আহিছিলে, এতিয়া কিন্তু স্থবিৰ হৈ গৈছে। গতিকে আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি আপোনালোকেও কওক আমাৰ কথা, আৰু কেতিয়াবা লাগিলে আমি এৰেঞ্জ কৰক, কিছুমান জেগাত যদি আমি যাব লাগে আমি যাম। আমিতো বিভিন্ন প্ৰত্যেক চুকে কোণে চবতে দিছোঁ। ধৰক আজি লাষ্ট 1.5 বছৰ আমি এৱেৰনেছ দি আছোঁ। আৰু লাগিলে আৰু ঠিক তেনেকুৱা এটা লাগিছে আৰু গ'ট পক্স বুলি এটা, মানে এইটো আৰু গ'ট পক্সটো লাগি আছে। আমাৰ অলৰেডি ভেকচিন প্ৰায়ভাগ জেগাতে দি আছে আৰু ভেকচিনৰ ছাপ্লাইটো ইমানখিনি কভাৰ কৰিব নোৱাৰিব। গতিকে যিসকল ফাৰ্মাৰ্ছ আছে বা যিসকল ব্যক্তি আছে বা ফেমিলিবিলাক আছে, ছাগলী আছে, ইমিডিয়েটলি ভেকচিনটো দিব লাগে। মানে এইটো গভৰ্ণমেণ্ট ছাপ্লাই ইমান নাপাব পাৰে, অলপ দামো আছে এইটোত। গতিকে য'ত য'ত ছাগলী আছে, যাৰ যাৰ আছে, ভেকচিনবিলাক দিব লাগে। ঠিক তেনেকে PPRটো দিব লাগে। ছাগলীৰে হয় এইটো। প্ৰথমতে চৰ্দি লাগিব, উশাহ নিশাহত কষ্ট হ'ব, তাৰপিছত পেট ফুলিব, ডায়েৰিয়া হ'ব আৰু ডেথ হয়। এইটো একদম 100% ডেডলি আৰু। গতিকে সেইটো ভেকচিনো দিব লাগে। এইখিনি আপোনালোকে যদি আছে আপোনালোকৰ গাঁৱতো লগ লাগি একেলগে ভেকচিনবিলাক কিনি ছাগলীখিনিক মানে বেমাৰৰ পৰা মুক্ত কৰিব লাগে। আমি গভৰ্ণমেণ্ট এটা পৰ্চনলৈ আমি দিব পাৰিম 10-20%, বাকীখিনি গোটেইখিনি আমি কভাৰ কৰিব নোৱাৰিম। গতিকে সেইটো আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ, যদি এনেকুৱা থাকে কিছুমান হঠাতে ডক্টৰক মাতি যাতে ইনফৰমেশ্যনটো দিয়ে। কিন্তু লাগিতো আছে বেমাৰবিলাক, কিন্তু ডক্টৰক বহুত খবৰ কমকৈ দিয়ে আৰু তাৰ বিষয়ে, বেমাৰটোৰ বিষয়ে মানুহবিলাকৰ, ফাৰ্মাৰৰ নলেজো নাথাকে। গতিকে সেইখিনিও আপোনালোকে চাই ল'ব, অলপ হেল্প কৰিব আমাক, ডিপাৰ্টমেণ্টক। চবে ওলাই আহি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি হ'লে আমাৰো ভাল লাগিব। ধন্যবাদ আপোনালোকক আজিৰ এই ট্ৰেইনিং অনুষ্ঠানত আহি আপোনালোকে এইখিনি সময় হেল্প কৰাৰ কাৰণে। Thank you. Silonijan petrol pump along akelisi density kedo. Karbi Anglong along penang an abangphu bangphi atum gari chenam ulo. Sitame petrol pump along jangthu kethai ahut density kelang aphai jumpik. Lasi density pu ahormu ke kopilo? Density ahormu ke petrol pump along density pu doji. Lasi density anumber batpiklo pulo tangte lake jangthu keme-o angthek kalilo. Lapen gari sitame pijo pijo pen kahenoji angring the-o. Lasonsi Silonijan petrol pump along ke 849.5 an akele density kedo ke isi manghumeme alamlo. Labangso density ke chiklo ejon ne dolo. Sitame pini arni an ta labangso density selamlelang. Ahok density ke sorkar pen ateng pulo tangte 720 pen 770 si pathikchot. Sitame non abang ke Silonijan petrol pump along ke lapen ake-ong doponkok. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Non neli kedo dak ke Silonijan petrol pump alongsi do. Neli dak pinongve dak karjapon nangkok ke ilitum Karbi Anglong along penang abangphu bangphi atum ke ilitum gari jangthu, hem konglong ajangthu ilitum chethai thailo petrol pump along. Sitame ilitum aihak atum abang, aihak abangphu bangphi atum ilitum density nat ke kepangkre do. Density pu ahormu adhok atum ke kachinine ta dokok thai. Lasi density pu ahormu ke dak ke ilitum sorkar pen aron kepathik ateng pote dak ke 73, 75 lason angbongsi do ni. Sitame pini dak Silonijan petrol pump along ke 84.95 density dak dokoklo. Lasi dak density ake-ong abat dokok pulote dak ke isi tomon ta doponpo lapen isi lake dak mileage tame, gari jangthu mileage tame dak nangkomponpo, nangjumponpo lapen jola gari motor sitame la kehenoji aphan sitame angring thepik, la density pen ajoine ke lake pijo pijo pen ke. Lasi ilitum anuttin abangphu bangphi atum sitame laso aputhak ke ilitum dak nanglitum gari jangthu, hem konglong ajangthu thailo pulote ilitum dak density kelang kechari kenangsot, ilitum penang-o abangphu bangphi atum ke laso density kelangle pen dak kelang ketarlip kave pen penang-o lason akesung dolo. Lasi ilitum dak abang ke Silonijan petrol pump along ke dak ke density ake-ong si dak ke thekponlonglo. Lasi nelitum penang-o miniar pen sitame kechingki chethanji aphan bor-iponpiklo, sitame miniar ta abang kavedet ajoine nelitum laso avarsai abang chethanponlongledetlo. Anke laso a-density, laso a-point ke alanglitum ke lake chiklo ejon ne dolo pu, laso density non anta selamponpe. Lasi laso alam abang ke ilitum manghu dam meme dak Silonijan petrol pump along ke lake ilitum kemanghu rat aphan kechonghu avi kachongsip asonsi laso apot ke thekponlonglo. Lasi laso aputhak ke Silonijan arat do-an atum sitame lake laso density abang ke kelang chari aphansi laso apot ke mesenji pusi neli ahin pen sitame choningriponlo. Karbi Anglong News ar kelang do-an aphan sitame la-ansi nelamthe ingtonponlo. Bharat Jodo Yatra Marigaon pen Jaloguti an 15 kilometer an armu chejengpon. Rahul Gandhi alangli Kanyakumari pen Jammu and Kashmir angbong 3570 kilometer lapen Dhuburi pen Hodiya angbong 800 kilometer an Gaurav Gogoi ahin pen ta chejengponlo. Lapen Phaikuni niphai 23 arni abangke Bhoben Bora ahin pensi japonlo, labangke Morigaon pen Jaloguti angbong 15 kilometer an, bangso along West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen ta chetongdun. Bangso along Sing Teron, WKADCC ameiphu, Chotro Sing Teron, WKADCC Secretary, Kareng Phangchopi, meiphi, Mohila Committee atum chetongdun lapen kadokave bang 200 sose Congress klembangphu bangphi atum chetongdun pen alir alon pen bangso ajaimek pachunponlo. Kheroni pen Sarhon Teron, Karbi Anglong News. Kardom. Kardom. Lasi nelitum West Karbi Anglong pen nelitum Mohila District, West Karbi Anglong Mohila District pen neli President pen koi nangkeja pongdi. Lapen nelitum pusitame dak nelitum West Karbi Anglong District a President akehai Sing Teron sir pen nangkejapon. Ladak nelitum Morigaon District mate dak Jaloguti pu arong along nelitum laso Bharat Jotro akachetu along nelitum nangchetudun, nelitum mohila pusitame nelitum armung ke-ongdung pen nelitum nangdun dak pinso arlo pen pusitame nelitum bang 200 armung do nangkedun. Lasi laso Bharat Joro aputhak along nelitum je kopi kopi apotsi laso Bharat Jodo ma pu alam abang ke je nelitum dak ilitum kadokave ta chini holo je non BJP ajoine si nelitum laso Bharat Jodo abang ke itum kachijeng nangkok. Lasi laso kachijeng along aputhak abang ke lalo je non itum Congress pu atum det puta kali, non neliphan dak tovar beng sitame nangkarju do. Je nangtum dak Congress atum det si nangkachijeng lo ma pu alam nangkarju sitame nelitum ne pulo. Congress atum det, Congress akekroi det atum lo, nelitum jati jabor pu alam ave, nelitum Congress abang ke, lasi nelitum ladak la-an nelitum ta West Karbi Anglong pensi nelitum kevang, neliphan pulo langlu ma pu kali, nelitum ke West Karbi Anglong Karbi, helo nelitum Karbi traditional pensi nelitum ke lap, nelitum masi nelitum dak kevang lo pu, lasi kopi pulo kevang pu alam neliphan arjulo je, non BJP sorkar ke jat ahormu, ahortar pusitame akeso, non itum mohila ba isi paghor ahormu pusitame nelitum kachotun chodang halaso, Tarun Gogoi halaso ahut ilitum aphan, gas aputhak pusitame halaso ahut 400, halaso ahut mohila atum sita sung-ong lo kitun kedang pen 400 pen ilitum laso pen paklang ponlo sitame angbong alangtum pulo je BJP aphan nangjok-ot, BJP atum ke 200 pen nangjokpo, 200 pensi gas pusitame nelitum pekom ponpo pulo. Amat laso kejok pen non alangtum asorkar ahut abang ke pi pulo 200 kalidet si non abang ke 750 pusitame ilitum ladak nangchotlo. Lasi non 200 pu abang ke itum bojar dam pusitame thangta longle. Non 500 le pon pusitame itum bojar along pen han pusitame ajar ajar ason chevan longle. Lasi lahelo neli pudam jangthu ilin ko helo ador keso lapu-an gas punon ba, gari jangthu pusitame lalo. Lasi non nelitum Congress ahut asorkar ahut kopi ma keklem kedam halaso ahut a-development kevan. Laso development aputhak keklemtang adharwa anta halatum abang nangklem pi un-edet, nangpadevelop pi un-edet. Lasi non puthot nelitum laso, Congress KWJF asong atum pen Mukroh along alam ke aputhak pherangke amei kangni pon. KWJF amephi Violet Beypi lapen song klemrapet atum chetudun. Karlitang Bidya Sing Lekthe ingnam raikom saikhi klembang kedamtang arni sitame border mate adui ahoi along kedo kesung aputhak pherangke atum angno chethan ponlo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan sitame choningri pedo ponlo. Sitame nonpu anta thangnat keklem ponpedet pusi KWJF amephi Violet Beypi pen ningje pon. Mukroh along alongle komantusi Meghalaya keponlo arni abang Karbi Anglong arat aphan paklang nangji pusi ningje pon. Anparta apran kedamjui abangphu amen pen ongdung compensation pi nangji pusi ningje pon. Aphrangsi pini, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen kedamtang, patumi hetjong border along kethi pon Bidya Sing Lekthe, alangli forest along, saikhi lo, klembangphu lo. Alanglitum thengpi kanghu laso kenepdun pen, Chomang atum Karbi Anglong nanglutsi thengpi kanghu kenepdun pen, laso kachechengkheng along apran kedamdun nangkok aputhak apotsi nelitum dak Karbi Anglong Women Justice Forum ahoi pen tame isi alanglitum aphan, a-family atum aphan kethi abang, kethi lo abangphu lapen a-family atum aphan itum ningduk chepaklang ponlo. Lapen laso aputhak, laso accident aputhak along, kachechengkheng aputhak along nelitum hoi pen keningjedun mate Karbi Anglong arat, mate Karbi Anglong keja, Assam government lapen Meghalaya government atum aphan itum kethudun kangtung lapen kapachini kangtung aputhak along melo. Je damtang arni sitame Bidya Sing Lekthe abangke alang methang a-duty klembom ahut pen sitame pulo, ningjelo. Social media hoi, pherangke hoi pen sitame alanglitum ningjelo. Haladak kedo kesung, kethak kesung, kecho kesung, lapen border along kosonsi kachepe sunang alangli already Karbi Anglong pen chenglok kadokave aphan sitame alangtum kesung alam chethan-etlo. Haladak koson ma ghotona alam chethan-etlo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong kachari atum sitame initiative kave, mate kapangkrik ajoine, Assam government atum sitame Karbi Anglong district aphan abangke nanglangkrang ajoine, lapen Meghalaya atum sitame kaiketa border issue alam along, mate border alam along abangke alangtum sitame ale nangkelong pen pu nangkelongdun nangji pu kamatha pen kapangkrik ajoine. Non abangke hadak ke patumi hetjong abangke thengpi kanghu kachenep amen pensi labangso alangtum kachethu kachethan laso angdeng dokok pensi Assam government mate Assam police atum abangke lahini atum aphan kekhangji pu kamatha pen amethang rat aphan kamatha lapen amethang aphan kachekhang ajoine pen hili amu sitame alangtum pangjarlo. Labangso kapangjar along abangke chomang atum sitame latum bangpho ke apran damlo kedi. Lapen ilitum amonit sitame nopak pen chomang atum kathengkeng nopak pen alangli Bidya Sing Lekthe abang sitame apran dam nanglo. Lasi ning dukpik, lasi labangso aghotona abangke itum Meghalaya border chot kali, Block 1, Block 2 chot kali. Itum Nagaland ta itum aphong aphong lo, border disputed area an ke itum lason chechak nangbomlo. Tame pini arni an ta Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, Assam government pen chenglok, Meghalaya punon Nagaland atum sitame initiative en-e. Lapu kesung kepho abangke rat atum si sungbomlo, phobomlo, virbomlo, thibomlo. Emethang alongle sitame virbomlo. Lason jongsi todap lapen patumi angbong sitame Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma sitame kipu abangke, alangli kipu abangke, Karbi Anglong, Mukroh village, Jirikindeng ake Karbi Anglong lang, puvoiphit sitame Karbi Anglong pusi Karbi forest atum si dokoklo. Si Karbi forest achu kamar atum si kithi ta thilo. Tangte alangli kaningje abangke Mukroh Kro arong abangke labangke Meghalaya district, mane Meghalaya arlo pusi alangli kipu apot. Konat pen lo mantu lo kipi. Mantu pensi Mukroh Kro arong Meghalaya alongri kedamlo. Koso aningkan lo. Doma ketok doma. A-map dolo ma. Hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Assam government atum kachini kenangsot. Jongsi ahok lo Karbi Anglong laso Mukroh Krong, Mukroh Jirikindeng abang abangke Meghalaya aphansi, Meghalaya state aphan jongsi pidetlo pulote Assam government atum la Karbi Anglong aphan la pachinivek nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue atum latum chechinivek nangji. Komantu adi ma adet do bang itum lapensi nelitum alangtum aphan chinipon pen hokponpo. Sitame pini arni an ta nelitum along, nelitum Karbi Anglong aphan nohok adim sitame nohok a-border sitame itum aphan ke akirai ave. Hala abang nelitum puji. Lasi nelitum alangtum a-channel hoi pen sitame nelitum pulo, lasi kithilot Bidya Sing Lekthe aphan sitame alangtum hem isi aphan compensation kedung pinangji, langrangji Karbi Anglong Autonomous Council pen ta, Assam government pen sitame, lapen Meghalaya chomang atum bang ko-an ma kithi alangtum aphan sitame isipet akangsai pinangji, isipet compensation punon, kopi ma kelong nangji arai an alangtum aphan si pinangji. Athe public hajan, halatum ta inghulo, latum ta neplo. Ladak majok ta angbong amonit ke Assam Police atum. Assam Police atum ta amethang aphan si, amethang duty lo, amethang aphan cherai nangpo, ajoine si alangtum ta hile ta rung nanglo. Lapen nelitum chini ateng abangke, ni atumi aghotona pulo, pini angbong pi pulo, hadak Hamren SP aphan sitame transfer nelitum ari ronglo. Hadak OC aphan sitame transfer, kopi a-reason lo lake. Athe alangtum dobom ahut si laso case accident kepholo. Ante latum aphan transfer lapote ladak kimi kevang atum ke kosonlo chinilang ke. Laso case aphan kosonlo chinilang ke. Jeta kepho keso ahut kepho, SP non, DC non, OC non, halatum si chiniji ke mati di. Akimi kevang atum ke laso case kosonlo chinilang. Lasi dak pen itum doubt. Ladak komane political atum kopine kechejok atum ma. Hala abang itum doubt lo lasi. Lasi lason immediate pen alangtum aphan transfer hala pen lahai abang pen labangke aron kali. Latum investigation tangsi tangtelang. Kithilot aghotona pode pen kithilot abang tame ahem chelelelang. Ahem chelelelang angbong pensi latum aphan already transfer laplo. Lasi dak nelitum aphan la ta chongbong ta nelitum aphan ke doubt dodang koklo. Manghumeme kamatha alangtum aphan dodang koklo. Assam government pen lapen Meghalaya government aphan abangke. Lasi kapacharvo akam alam abangke itum monit hejan aphan ma nangklem nangne, madua asorkar me, madua state atum me, madua government me nangklem nang, nangklem kedo nangji, athe monit itum konat ma kedo domicile lo kedo rapet nangji, ning si do nangji, halatum aphan matha nangji. Hala nelitum aphan pudeng abangke. Tangte.